Tuni tan a Berean Bible Study Series lunglut taka ana ngaikhete tengteng i Toupa Jesu Khrist min na kiang uah kipahthu ka hon gen masa hi. Toupa saptuam, thukhun thak a om, Jesu Khrist mahmah in ana phuhkhiak, huai saptuam dik omsun bangchi zon khiak ding hiam tu hun lai a leng chih toh kisai bangzah hiam i na gen ta ua. Tua i gensate lak ah a biakna dan ah kithei thei ahi chih ahi a. Huai biakna thute ah thugenna bang, thumna bang leh a dangdang i gen tel ta. Tuna a poimoh mahmah huai Pathian biakna toh kisai a saptuam dik in a biak chiang a a thilhih, Toupa nitak an, ahihkeileh Jesu Khrist sihna theihgigena ankuang toh kisai gen din i kisa hi. Tua a i lut ma deuh in hi, Pathian biak kichi, Pathian i biak mawk ziak a hong dik hi pah lou in, amah deihdan, amah chihdan a i hih khak kei leh, Pathian be mah lehang Pathian pom lou bilbel, a pom lou gen tak lou a, i biak Pa Pathian a kipahna di i zon pen thangpaihna hong suak ahi maimah dan Laisiangthou ah en masa zual lehang i chi a, mun khat chauh, Leviticus bung 10, chang 1 apan chang 3 kikal i en zual di. Hoihtakin a i na ngai ding a, Leviticus bung 10, chang 1 apan chang 3. Huan Aron tapa Nadab leh Abihu te'n a meilakna uh a la tuaktuak ua, huai ah mei-am a koih ua, gimlim a buak ua, a thupiak louhpi in Toupa ma ah mei zat louh chi a lan uh. Huchiin Toupa ma akipanin mei a hong pawtkhia a, amau a kanglum a, Toupa ma ah a si ta uh. Huchiin Mosi'n Aron kiangah, Kei hon naih mite ah siangthou in ka lang ding a, mipi tengteng ma ah pahtawi in ka om ding, chi a. Toupa'n a gen tak hiai ahi, a chi a. Huan Aron a dai dide. Bangziak a Aron dai dide ahia? A tate'n a Pathian thupiak louh thil ahih ziak uh ahi. Hiai chiamteh dia hoih i sak, Nadab leh Abihu te'n namdangte pathian, pathian bawltawm, milim hiam a dangdangte be din a kisa kei ua. Aigupta gam akipan a pikhetu van Pathian, huai a Pathian uh mah be dia maitam a hong pai ahi uh. Ahihhangin a hiai tegel biakna Pathian in a pom louh kia hilou in, a sih louh uh ahi, mulkimhuai takin. Bang hang hiam, a ziak bang ahia? I gen tak mah bangin Pathian a biak louh ziak uh hilou in, huai a biak pa uh Pathian pen kipahna hilou a, amau ngaihdan, a thupiak bang hilou a, amau chihdan a hong pai ziak uh ahi. Dena chang 1 i simna, a thupiak louhpi in, chih thumal i na chiamteh di. A thupiak louhpi in Toupa ma ah mei zat louh chi a lan uh chi ahi. Huaiziakin Pathian i biak chiang, Pathian ka be thou ve leh, Pathian kiang ka thum thou ve leh, i chih a hong dik hilou in, huai i biak Pathian dik pen, ama chihdan, den lam a i gen masakte a, i thugenna masate a, Jesu Khrist in biakna dik, Pathian pomtak biakna gen, kha leh thutak a biak ngeingei ding ahi chih mah a hong ke zel ahi. Huaiziakin Pathian i biakna a, Pathian a kipah di leh tuh, a chih bangbang a Laisiangthou a kigelh, hiai a i muh bang gei a biakna hi. Huai toh kiton in tun leng, saptuam dik leh mihing phuahtawm pawl tuamtuamte kibatlouhna. Koite mihing phuahtawm hia, koi pen Jesu Khrist phuhkhiak hi hiam, chih i theihna dia theih baihlamna mahmah biakna dan a, Jesu Khrist sihna theihgigena ankuang. Huai tuh gen dan dang a a theih baihlam pen Toupa nitak an kichi a a hong lang ahi. Hoihtak a na ngaihkhiak ngeingei leh hiai a, hiai chu Bible toh kituak mah e. Pathian thu toh kituak mah e. Hiai tuh saptuam dik hi ngei na hi chih na na chiang kuau ka gingta hi. Ahihleh hiai Toupa nitak an koi a hong kipan ahia? Kua hon patkhiak ahia chih i theih uh ka gingta. Bangteng hileh Matthai bung 26, chang 26 akipan in a i en zual ding a, ka hon sim ngal ding. Hiai Toupa nitak an, Jesu Khrist theihgigena ankuang, Tanghou nek a grep gui gah tui dawn pen en i ut thu a i pat hi mawk lou in a pankhetupa ana om ahi a. Huai tuh Matthai 26:26 akipanin 29 tan i sim di. Hoihtakin i na ngai di uh. Huan a nek lai un, Jesu'n tanghou a la a, vual a zawlsak a, a balkham a. Huan nungzuite kiangah a pia a, la unla ne un, hiai ka sa hi, a chi a. Huan nou a la a, kipahthu a gen a, a kiang uah a pia a, na vek un dawn un, hiai ka sisan, khelhnate ngaihdamna dinga mi tampi dia pawt ding thukhunna tuh ahi. Himahleh ka hon hilh ahi, ka Pa gam a nou toh a thak ka dawn ni a tun masiah, tuban grep gui gah a ka dawn nawn ta kei ding, a chi a. Hiai ah i Toupa Jesu Khrist in cross a hong sih ma deuh in a, matsak a om zan in, a nungzuite samkhawm in, indan tungnung ah, hiai amau ana hih zel ding uh, a hong sihna theihgigena ding a a thilhih ding uh, thu vaikhak hoihtak mai a pia hi. Tanghou la in kipahthu gen, vual a zawl a, hiai ka sa hi, non theihgigena din hih un. Grep gui gah tui leh nou a la in a, hiai ka sisan ahi. Khelhna tampi ngaihdamna dia pawt ding ahi. Hiai na theihgigena din hih un, chi in thu vaikhak in awlmoh leh poimoh sa mahmah in ana gen ahi. Jesu Khrist akipan thu pawt leh thupiak ahih toh kiton in Paul in Korinthte kiangah hiai bangin ana gen nawn a. Laisiangthou chang poimoh mahmah, nang leh na na chiamteh ding, i na chiamteh ding. Korinth kha khatna bung 11 chang 23 akipanin 26 kikal i sim nawn di. Hiai ah Paul in a ngaihdan hilou in a, a muhna pa i Toupa Jesu Khrist in ana sinsak huai thu pen hi, hiai ah hoihtakin a hon gen sawn ahi. Korinth khatna bung 11 chang 23 akipanin a kon sim ta di. Ka thu hon hilh sawn Toupa kiang akipan a ka muh ahi. Hiai ah i serious di, i ngaikhawk di. Hiai tua thu hon gen dek kua akipan a ka muh ahi a chi a. Toupa akipan. Mihing akipan pawt hilou in maw. Huai Toupa akipan a muh bang thu hiam i chih leh, huchia Toupa Jesu'n matsak a om zan tanghou a lak a, den a i sim kha. Tanghou a lak a, kipahthu a gen khit a balkhap a, hiai ka pumpi nou a dia piak ahi, keimah theihgigena in hiai hih zel un a chi. Huchi mah bang a nitak an nek khit a nou leng a lak a, hiai nou ka sisan a thukhun thak ahi. Na dawn teng un keimah theihgigena in hiai hih zel un a chi. Hiai tanghou na nek ua nou na dawn teng un a hong pai nawn masiah Toupa sihna na puang zak zel uh ahi ngal a. Huaiziakin i Toupa Jesu Khrist in i theihgige di amah hinkhua thil tung a om a. Huai tuh ei mikhialte dia hong sihna. Ei khamangthangte hon itna ziak a Setan hakkol a ana kol tangte, kha manphatak tatkhiakna ding a nang leh kei sik a cross a mulkimhuai tak a hong sih theihgigena kan a, theihgigena manpha, theihgigena thupi a om kei ahi. Huaiziakin i Toupa Jesu Khrist in ka pian ni a na theigige un a chi kei a. Ka sihna na theigige un chi ahi. Hilele miten Bible en lou in a, saptuam dikloute na na, mihing akipan pawl bawl tawm, saptuam tuamtuamte na, Jesu'n hon theigige un chi a, hih dia a vaikhak ngit pen sangin a, khatvei mah leh ana kamteh khak louh, huai a hong pianna. Bible a thumal Christmas kichi leh tuang lou. Jesu pian ni dan in December 25 in ana lawm gige mawk uh ahi. Huaiziakin saptuam dikte na theihkhen theihna tuh, Khrist saptuam, Khrist in a phuhkhiak na theihkhen theihna tuh, Jesu'n a vaikhak mah bang a, amah hong sihna theihgigena dia, hiai ankuang ana um zel te ahi chih, tuni'n hoihtakin ngaihtuah thak le teh. Lamka kholai a din gen ta lehang. Pathian ni in a, hapta kal a ni masapen in kholai na vak a, biakin chia na va lut a, na va lutna a, hiai ankuang luina, Jesu Khrist theihgigena ankuang luina ana om kei ngeingei leh tuh, hiai tuh saptuam dik ahi kei. Thukhun thak saptuam ahi kei. Jesu Khrist in a phuhkhiak saptuam pen ahi kei chih theihtelna masapen khat ahi ai. Huaiziakin biakin ah na va lut a, Laisiangthou in a gen mah bang a, amau tang a hong sipa, Jesu Khrist taksa theihgigena leh tanghou nekna ana om a, huai a sisan hong luangkhia theihgigena ding a, huai grep tui ana dawn ngeingei uleh, aw, hiai tuh saptuam dik, Thukhun Thak saptuam, Jesu Khrist saptuam hi na ve chih na tel thei ding ahi. Aw leh hiai tan a i gen, Jesu Khrist in awlmoh takin van a a pai ma, cross a hong sih ma deuh in a, a nungzui a nutsiat dite kiang, non theih gige nan hiai hih zel un, chi'n tanghou nekna leh nou dawnna, huai chu grep tui dawnna thupiak in ana nusia hi. Ahihleh hiai hon thei gige un, non theih gige na din hiai hih zel un a chih bangchik ni a hih zel dia hi di? Jesu Khrist in den a i Matthai 26 a i simna ana gen kei ahi. Korinth khat bung 11 i simna pen ah Paul in leh Toupa akipan ka mu ahi a chi a. Hileleh huai mun ah a ni, Nilaini maw, Kiginni maw, a ni zah dan in gen leh, a ni guk ni, a ni nga ni, a ni thum ni, or a ni khat ni, tua i simna sa te a gen khak ahi kei ahi. Huaiziakin Paul in kei hon enzuite hi un, kei leh Khrist enzuipa ka hih mah bangin, Korinth 11 chang 1 a gen mah bang leh. Huai ban ah Toupa akipan a ka mu ahi a chih mah bangin Toupa'n ana hilhna dan in Paul te'n a, nungzui masate'n a, saptuam dik ana om tungte'n a, bangchik ni in, a ni bangzah ni in ana hih ua chih Laisiangthou in hon na chiamtehsak ziakin ei buai ngai ta lou. Nilaini ahi di maw, Kiginni ahi di maw, ahihkeileh saptuam makaite bang kipunkhawm a, tukhawm a, committee bawl a, lawmte ngaihtuah ni, hiai theih gigena ankuang, Toupa nitak an bangchik ni, ni bangzah ni in hih leh a hoih dia, chi a khuak sa zen a ngaihtuah ngai lou in, i Laisiangthou ah nungzuite, sawltakte, saptuam masate'n ana hih ni uh ana kigelh ahi. Huaiziakin Nasepte bung 20 chang 7 ah i en dia. Nasepte bung 20 chang 7 ah. Hiai ah Paul tanchin hoih gen in mun tuamtuam, gam tuamtuam, kho tuamtuam hon pha a. Troas khua hong tun tak chiang un a, hiai ah saptuam dik a ana om member bangzah hiam takte hong kipan khia in, etsakna ding in a, Gaia te bang, Timothy te bang leh a tel kha ua. Asia gam a Tikika kichi bang leh, ahihkeileh Trofima te bang leh a tel ua. Troas khua a Khrist saptuam ana omte toh, hiai theih gigena ankuang um dingin, Toupa nitak ankuang um dingin hong paikhawm uh chu. Bangchik ni non hih ua, huai i etton ahi. Sawltakte example, amau akipan a thilhih dan uh en, hite'n i etton ahi. Huaiziakin Nasepte bung 20 chang 7 kon sim ta ding a. Huai Troas khua ah amau ni sagih hong tam ua. Huai ni sagih hong tam uh leh bel kal khat pha hi ven. Ni sagihte lak a khat chu ni khatna hong hi peuhmah hi a. Huaiziakin chang 7 ah kon sim ta hi. Huan ni sagih ni masapen in. Bangchik ni na chi a leh? Na na en na maw leh. Hoihtakin ana en inla, na et kei leh leh, a Laisiangthou dan chet hon sim ka hih ziakin, a diklou hi ken, a hinteh chi a, muanmoh ngailou ding a. A omdan chet in kon sim thak dia, huan ni sagih ni masapen in. Bangchik ni na chi a leh, ni sagih a ni masapen. Ahihkeileh hapta kal a ni masapen. Ei pau lou, pau dang sappau va sim zual leng, on the first day of the week. Maw, huai kal khat a ni masapen ni in. Bang hi dia chi nawn a leh, tanghou balkham ding a ka kikhop lai un, Paul in a zing a pai a tup ziakin, a kiang uah chihtaktakin thu a gen a, zan lai tanin thu a gen zel uhi. Paul in a Romte kiang ah, Khrist saptuam tengteng in chibai hon buk chiat uhi. Bung 16 chang 16 Romte ah ana gen mah bangin. Amah leh Khrist saptuam ahi a. Huai Khrist saptuam, saptuam dikte'n chu, hiai Paul te'n Troas khua ana hih mah bang un, hapta kal a ni masapen teng in a, i Toupa Jesu Khrist kei leh nang ziak a hong si pa, huai i khelhnate pua a taksa sat sidup leh sat gawp a om theih gigena dingin, hiai tanghou ana ne ua. Huai din ana balkham uhi. Huai mah bangin huai sisan i khelhnate sawp siang. Khelhna bei nin bang lou. Huai theih gigena dingin grep gui gah tui ana dawn uhi. Aw leh hiai chang i simna nengchik et beh zual lehang. Ni sagih ni masapen a a hong paikhawmna uh bang ziak a leh? Ei pau a leh chiang hun tawk vai maw leh. Tanghou balkham dingin chi chu. Huai a kikhopna san uh bang ziak a leh? A kikhopna ziak masa uh bang ziak a leh? To break bread, sappau ah. En lehang, na chiang ut se maw leh, ana phen un la. When we come together to break bread chi ahi. Bangchik ni? On the first day of the week. Hapta kal a ni masapen. Huai hapta kal a ni masapen a hong paikhawm nasan uh tanghou bal kham di chi ahi. Pawl tuamtuamte, saptuam tuamtuamte, hapta kal a ni masapen ni in a tamzaw a kikhawm mah uhi. Huai kikhop di chih example direct a i muhna chu, hiai Nasepte bung 20 chang 7 lou a dang om in ka thei kei. Thilpiak lakkhawm di thu ah, Paul in Korinth 1 bung 16 chang 1 leh chang 2 i gen taksa pen ah, i na sim ta a. Hapta kal a ni masapen vualzawlna na muh bang zen koih khawl chiat un chi ahi. Huai ah himahleh kikhop khawm di thu a gen kei, kikhop khawmna don di hi veve lele. Hileh kikhawm, coming together chih thumal a tuanna bel Nasepte bung 20 chang 7 hapta kal a ni masapen toh gen zom a om hiai mun ahi. Huaiziakin hiai munte khawng pansan mahin, nungzui masate leh hapta kal a ni masapen a kikhawm uh ahih chiangin chi'n, eite pau a i gen chiang Pathianni. Ahihkeileh local zaw sem a tualsung pau i zat chiang Nipini bang Paite kampaute'n a zang uh ahi. Huai Nipini hapta kal a ni masapen Jesu Khrist thohnawn ni in i kikhawm ahi. Huai a kikhop di tan pen chauh a i serious a tamzawte. Hilele huai sawltak Paulte hapta kal a ni masapen a a hong paikhawmna ziak uh, the purpose, huai a ziak a san pen kihih lou ahi. Mihing bawltawm saptuamte. Hileleng saptuam dik Jesu Khrist in a phuhkhiak Khrist saptuam ah bel a hong paikhawm kia uh enton lou in a, a hong paikhawmna ziak uh toh ki enton khawm ahi. Bang ziak a hong paikhawm uh ahi ta? Amau tang a na si, Calvary mual a na si, Jesu Khrist theihgigena ankuang um dia hong paikhawm uh ahi. Huaiziakin saptuam dik i gen taksa mah bangin hoihtaka theihtel na ut a, koi a mahmah di aw, saptuam hiai zahzah ka dik kichi a kituak lou hiai zah vengvung lak ah Bible toh koi a kituak pen a dik koi a hiam chia na lungbuai zenzen leh na hampha hi tua hiai thugen na ngaihkhak ziak. A ziak bel hiai thudik na kiang a zak ding a gen khak a om. Nang leh lunglut tak a na ngaihkhak zawk mah ziakin na hampha hi. Tua na ngaihkhiak pen mansuah lou din ana kisa inla. Huaiziakin hiai a gen tak mah bangin Toupa saptuam, saptuam dik tuh hapta kal a ni masapen in a hong paikhawm uh ahi. Bang hih dingin a, tanghou bal kham dingin. Hiai hi chiamteh bilbel dingin a i kideihsak ahi. Ahi a neng khat a sel khah deuhte'n hiai gen ua. Tua i simna te ah hapta kal a ni masapen tengin, ei pau thumal i zat chiang teng, sappau i zat chiang every first day of the week a chi kei. Chi'n a sel khah huai deuh mai in a a pang uhi. Ahihleh huai a sel khahna mah uh, huai pansan mah a pau ding kidawng thuk di hita leng, koi Laisiangthou, koi mun ah na sim kha ahia, hiai chang pansan in a, bang thumal a tuang, huai thumal a tuang ahia. Hapta kal a ni masapen tengin kikhawm un chi om hia? Hapta kal a ni masapen tengin a kikhawm uh chi om tuan sam a. Huai a kikhop khawm di pen hapta kal a ni masapen teng ahi chi dan a i lak theih leh, huai a gen tel khawm a kikhopna san uh tanghou bal kham dia kikhawm uh ahi chih pen bang ziak a ni masapen teng ahi chih pom theilou tuan di dia. Maw, bang ziak ahia huai? Kikhop di ahi hapta kal a ni masapen tengin chih i theihsiam theih leh hiai chang pansan a, tanghou bal kham ding leng hapta kal a ni masapen teng ahi chih bang ziak a theisiam theilou di hia? Haksa sa mah maw. Tu mahmah na ngaihkhiak leh leh na thei khin in ka hon gingta hi. Huaiziakin hapta kal a ni masapen teng a sawltak Paulte saptuam a ana om masate ana hih uh a paikhawmna ziak uh tuh Jesu Khrist theihgigena ankuang Toupa nitak an um dingin a tanghou bal kham ding a ana paikhawm zaw uhi. Huaiziak a na omna saptuam, tu lellel a na omna saptuam, Protestant, Catholics, a mal deuh in gen leh Baptist, Presbyterian, koi bang saptuam hita leh te leh, huai na omna saptuam a hiai hapta kal a ni masapen teng a hiai tanghou bal khamna omlou a, pastor lemchan hunhun bang, khat a chiang a chang chiang Nilaini bang, ahihkeileh Ningani bang, Ziltawpni bang, ahihkeileh kum khat a Good Friday huai phuahtawm mah a zat ni ma ni khawng ua hih, kum khat a nih vei, khat vei, ahihkeileh nga vei peuh hih na hih leh Bible a om saptuam dik a om kha nailou. A dik pen zong lellel hi pan na hi. Huai chiang tung nailou na hi chih thei in. Tuni'n a hiai a dik mah, hiai pansan a zong khe dingin a ka hon chial thakthak ahi. Huaiziakin khovel a saptuam tampi mihing ngaihtuahna leh pilna suang a kiphutkhia, Jesu Khrist hong pai nawn chia bawhkhiak a om dite, Matthai 15 chang 13 a gen mah bang a, bawhkhiak a om di saptuam a na om khak leh, hiai saptuam dik theihtelna tua na gen, tua i zak tak, i gen takte pansan in a, huai saptuam dikte a hong pai khawm chiang ua, hapta kal a ni masa pen teng a, hiai Toupa dohkan, ahihkeileh Toupa nitak an, Jesu Khrist theihgigena tanghou balkhapna nei gige uh ahi. Amau lemchan leh hoih a sak bang uh hiam, pastor lemchang hun hiam a, hilou ahi chih hi tuni'n a i gen lang nuam ahi, a thakthak in. A tawpna i behlap ut zual, Laisiangthou a om mah. Pawl dangte'n bangziak a hapta kal a ni masa pen teng a hih thei khalou nak uh ahia, Bible dan tak a. A ziak bel a pastor te kia uh, huai a heutute kia un sai thei, preside thei hi a ana koih ziak un, amau siampu tungnung, thukhun lui lai Levi te dandan a, amau kia Pathian toh mihingte kikal a siamputna len thei ngaihtuahna ana neih ziak ua, pastor khoteng a pastor om vek lou. Huai pastor a va zin khak hun hun a lemchang a sak bang ua, hih thoh mai ua hi. Hilele i Laisiangthou ah koi lai mah pastor te kiang ah hiai theihgigena ankuang a sai thei di uh chih om kei hi. Laisiangthou bang dungzui a, Laisiangthou bang dungzui gingta, khelhna kisik a, khelh ngaihdamna ding a baptisma tang a, Jesu Khrist sisan banna, Jesu Khrist sisan a sawp a omte tuh, Jesu Khrist, ahihkeileh Pathian a dia siampu siangthou ahi uh, kumpi siampu te ahi uh, chih Laisiangthou in hon gen ahi. Khrist saptuam, saptuam diktakte'n huai theihsiam ziak un, Toupa ni tengin, huai chu hapta kal a ni masa pen tengin, Khristian ginom, huai sai ding a a felte, huai sai theite, pasal member te'n a hiai a sai ua, Bible a i muh dan chet in, hiai tanghou balkhapna nei set uh ahi. Hiai toh kisai a siamputna toh kisai, mun khat ka hon sim dia, huai akipan in a en zek in, hiai thutak poimoh mahmah i ngaihkhiak sit bawl lehang i chi ahi. Peter khatna ah, Peter mah in hoihtakin hon na gensak a, siamputna toh kisai, tua pen en thak zek le i chi ahi. Peter khatna bung 2 chang 5 akipan in kon sim zual dia. Amah kiang a hong pai in, noute leng suang hingte bangin khalam in a leptouh in na om ua. Jesu Khrist ziakin Pathian kipahlam khalam kithoihna lan dingin siampu siangthoute hong hi dingin chi ahi. Peter in a laikhakna mun tuamtuam, Galatia gam, Cappadocia, Asia, Bithynia gam a dalhzak Khristiante, huaite tengteng kiang ah, Pathian kiang a kithoihna siangthou lan, khalam kithoihna lan ding, nou siampu siangthou na hi uh chi chu. A ban ah chang 9, taikan zek nei in a chang 9. Himahleh mial akipan pawt a vak lamdang tak a lut ding a nou hon sampa hoihna tuh na muhsak theihna ding un, nou zaw chitel, chosen nation, kumpi siampu, nam siangthou, Pathian mite ngei na hi ngal ua, chi chu. Huaiziakin noute zaw siampu nong hi ding uh chih leh, siampu na hi uh, kumpi siampu na hi ta uh, namtel na hi ta uh chi chu. Huaiziakin Laisiangthou bang dungzui a, Khrist saptuam, saptuam dikte biakna ah, pasal member khempeuh un Laisiangthou dungzui in, hiai makaihna na, theihgigena, ahihkeileh Toupa nitak ankuang umna ah makaihna nei in a sai thei vek uh ahi. Huaiziakin saptuam dik theihtelna khat chu, chihtak mah bangin, hiai a sai thei leh a sai theilou Khristian chiatchiat lak a om tuam sakna leh saklouhna kikal a om a, Bible a omlou saptuam diklou te saptuam ah bel pastor te kia, reverend hiam, makaite kia hiam in a hihsak thei ua. Himahleh saptuam dik ah, Khrist in a phuhkhiak saptuam ah bel a ta hong hi, Laisiangthou bang dungzui a piangthak pasalte'n a hiai a sai thei vek uh ahi. Huaiziakin hiai thu na ngaihkhiakna lunglut tak a ngaikhe ngei na hi chih a hon kithei a, huai toh kiton mah in a thak tak a ana sutsa ua, ana enchian thak a na biakna ua, hapta kal a ni masa pen teng a, hiai Jesu Khrist theihgigena ankuang luina om kei mawk leh bel, Jesu Khrist in a phuhkhiak a saptuam, a saptuam dik hi khalou hi. Huaiziakin Khrist saptuam tun leh na kim na kiang ah Lamka khovah zang mahmah leng, hiai Laisiangthou bang a bia, Toupa nitak an, hapta kal a ni masa pen teng a bawl gige om ahihmanin, tua na kinaihpih penpente dong a, ahihkeileh hiai a contact kigelhte ah theisiam zaw sem dingin na dong thei ahi chih ka hon gen thakthak ahi. Hoihtak a hiai thutak na na ngaihkhiak ziakin na tungah kipahthu ka hon gen ahi.